Bang 2775 so-arlo aphan Orunodoi 2.0 sanction letter alo keron. Bang 100 sose arat APHLC along kachingbedun. Bangso ahut MLA Akhil Gogoi chetongdun. Tangka kereng 177405 atangka penpen Dokmoka OC Sanat Kumar Mudoi DVAC arideng kachingnang. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon ik tha. Kedamtang Phre niphai 12 arni Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along Karbi Anglong District Administration pen patirpi ponsi 2.0 Karbi Anglong akang apharman bang 2775 so-arlo aphan Orunodoi sanction letter alo keron rat ameipi padopon. Pinpur me Assam mate Karbi Anglong along BJP rat pangri pen so-arlo aphan jasemet kedukdet BPL families aphan panongsi chiklo ejon along sika 820, bangso aphi sika 100 lapen non sika 125 atangka an parlu ponlo. Non malom Ruthe Anglong along Assam Chief Minister achor Riniki Bhuyan Sharma aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen chiri 1000 alongle pekdet pu APHLC atum kepachethang alam lake ahok kali pusi paklarpon. Chiri 1000 alongle kepek puke aphi alamlo, inchi 1 alongle ta peklongle puta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pherangke athengno pangdakpon. তেখেতৰ মাটি লাগে বুলি খোজা নাই, একদম এপ্লিকেশ্যন দিয়া নাই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে। আৰু নোখোজাকৈ তেওঁলোকৰ মানে যে নাম যে অপপ্ৰচাৰ কৰিছে, এপ্লিকেশ্যন নাই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মাটি লাগে বুলি কৈছে। আৰু তেখেতে জানে, আমাৰ অনাৰেবল চিফ মিনিষ্টাৰৰ মিছেছে, যে ৰিণিকী ভূঞা বাইদেৱে জানে যে ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াটো ইয়াত যে নন ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াবিলাকৰ মাটি ল'ব নোৱাৰে, কিনিব নোৱাৰে। গতিকে সেইটো অপপ্ৰচাৰ, মনোসজা কথা, পলিটিকেল কনস্পিৰেচি, পলিটিকেল মটিভেটেড, সেইটো সম্পূৰ্ণ মনোসজা কথা। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি এক লোচা, এক কঠা, 1 বিঘা, 1 ইঞ্চি মাটিও এতিয়ালৈকে দিয়া নাই আৰু খোজাও নাই। দিয়া প্ৰশ্নটো নুঠে আৰু খোজাও খোজা নাই। সেইটো মনোসজা কথা। আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ টুৰিষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা সেইটো আমি ট্ৰেকিঙৰ কাৰণে আমি বনাইছোঁ, যাতে আমাৰ ৰেভিনিউটো বাঢ়ে, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ৰেভিনিউ পায় আৰু তাতে যাতে BPL ফেমিলিবিলাকৰ কাৰণে হোমষ্টে বনাব বিচাৰিছোঁ, যিবিলাক তাত মাটি আছে। টুৰিষ্টবিলাক আহিলে, যিটো টুৰিষ্টবিলাক আহিলে তেওঁলোকৰ হোমষ্টে থাকিবৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি হোমষ্টেৰ কাৰণে বনাই দিম বুলি আমি এটা চিন্তা চৰ্চা কৰিছোঁ। সেই গোটেই আঁচনিবিলাকে আমি প্লেন কৰিছোঁ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা। Pini bangso Orunodoi 2.0 sanction letter keron amei along MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang, EM, MAC Board Chairman, Karbi Anglong DC Madhumita Bhagawati anparta aluhi aman peng pen nangkachetongdun Assam Transport and Fishery Department Minister Parimal Suklabaidya lapen ke-ongdung Self Help Group sarpimar atum chetongdun. আমাৰ কাৰ্বি আংলং ইষ্ট জিলাৰ অৰুণোদয় 2, দ্বিতীয় পৰ্যায়ৰ অৰুণোদয় আৰম্ভণিৰ দিনা আমি ইয়াতে অহাৰ সৌভাগ্য অৰ্জন কৰিলোঁ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰীৰ নিৰ্দেশত। আপোনালোকে জানে যে মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া যেতিয়া বিত্তমন্ত্ৰী আছিল, তেতিয়া অৰুণোদয় নামৰ এটা আঁচনি আৰম্ভ কৰিছিল 2020ত। তেতিয়াৰ দিনতো আমাৰ এই কাৰ্বি আংলং ইষ্টে পাইছিল প্ৰায় 42,008টা অৰুণোদয়। দ্বিতীয় পৰ্যায়ৰ অৰুণোদয় আজিৰ দিনত 21,735টা অৰুণোদয় আজি আমাৰ অসম চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা দিয়া হৈছে। News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phre niphai 12 arni APHLC asong along kachingbedun amei along kadokave bang 100 sose armu atum methang asong pen che-otekangsi APHLC asong along kachingbedun pen JI Kathar aphan jakong pidun rinti. Bangso along MLA Akhil Gogoi chetongdunsi non kevangjilang arni APHLC asong aphan bidi sore lapen keklem kedam cherapdunpo pusi rat athengno lamthe chechak tekang. Kilik apor nangtebokbom BJP, ASDC, Congress asok aboi ingraibom asonsi thekponlong. Lasonsi Phre niphai 12 arni Diphu Manja kacheleng Miles 5 atovar ari pathu aklam along APHLC asong pen mass joining amei kedengpon ahut ke-ongdung BJP, Congress lapen ASDC asong aphan kekroi arat atum methang asong che-osi APHLC asong along kachingbedun. Bangso amei along alohi aman pen Sibsagar MLA Akhil Gogoi chetongdunsi Karbi Anglong Autonomous Council kejapon CEM keklem kedam kechokche lapen kechopanglim asai keklem aputhak rat athengno jai tekang. La-anchot kalisi Karbi Anglong along ke hemtun isivet atumsi kachingthur asai klemlongchot ajok anut kaprek arat atum ke keklemji avarsai longdundedetlo pusi lamthe chepaklangpon. Lapen non kevangjilang arni pen Karbi Anglong arat akar-i hemprek kangthim mate Indian Constitution along ketok Article 244A alamthe sitame Assembly along lamthe paklangdunji. Lapen kaike apor sitame APHLC asong along keklem asai do-an ta cherap chetodunji pu alamthe jai tekangsi aning pathe tekang. সকলোবিলাকে APHLC যিটো দল আছে আমাৰ, দল, ৰাইজৰ দল, অসম জাতীয় পৰিষদ, আমাৰ যিটো 12টা ৰাজনৈতিক দল আছে, তাৰ লগত আপোনাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো আমাৰ স্থানীয় দল, APHLC, এই APHLCৰ লগত ঐক্যবদ্ধভাৱে আমি নিৰ্বাচন খেলিব খোজোঁ, যাতে ঐক্যবদ্ধ হৈ আমি BJP দলক পৰাভূত কৰিব পাৰোঁ। গতিকে মই আশা কৰিম যে জে I কাথাৰৰ নেতৃত্বাধীন APHLC, ৰাইজৰ দল, অসম জাতীয় পৰিষদ, কংগ্ৰেছ দল আৰু অন্যান্য আমাৰ যিবিলাক বিৰোধী শক্তি আছোঁ, ঐক্যবদ্ধভাৱে আমি পাহাৰীয়া জিলাখনত BJPক আমি পৰাভূত কৰিব পাৰিম। News report, Karbi Anglong Live. Kanghu atum aphan kenep kangnang kechokche atum aphan hem kangsam kebengver atum amatsi kanghu asai keklemthu angthek kedamtang Phre niphai 12 arni Dokmoka PS along pen longponlo. Lasonsi kedamtang Phre niphai 12 arni Dokmoka Police Station angkang Dokmoka Police Station along pen amatsi alakh alakh atangka neppon longlo. Aron mate lo lake keduk keplang pen danglok arleng kethe keding atum aphan sitame isivet pu angthek abangke pini Dokmoka Police Station OC Sanat Kumar Mudoi aphan kenep kangnang pensi thekpon longlo. Ahok, Dokmoka Police Station OC Sanat Kumar Mudoi sai hem aboha mate quarter along pen Directorate of Vigilance Anti-Corruption atum kiri tarlip asai kedengdam ahut hem arlo pen amatsi lakh lakh atangka keneppon longlok ajok OC Sanat Kumar Mudoi aphan amat ta nep ingnang pon cheklo. Kardom, pini nelitum Karbi Anglong Live pen puthot Dokmoka Police Station along nangkehumri, dak nangkehumri nangkok athe anlo. Penang an ajir riding dak birta kelongpon ateng ke Director of Vigilance and Anti-Corruption of Assam pu alanglitum pen ladak Dokmoka OC alangli sai hem alangli keduk kethak sai hem along alanglitum kiri ketarlip, labangso kiri ketarlip ateng pen pini alanglitum labangso OC amen ke la Sanat Kumar Mudoi pusi alangli pangthekponlo, lasi labangso OC along alanglitum kiri ketarlip pen ajok alangli rideng 17,74,500 atangka longponsi alanglitum labangso OC Sanat Kumar Mudoi aphan alangtum kenep kangnang aphansi alangtum vangponlo. Lasi non malomso apor pi nangtum theklong alangliphan dak pen kenep kangnang keponji aphansi nangtum malom pen nangtum thekpon longpo. Kedamtang penang an arni pen hormu kepon gari mate truck pen kepon ahormu asontin along pen tangka ke-endun bom pu abirta longsi Directorate of Vigilance Anti-Corruption atum Dokmoka Police Station OC asai hem along ri tarlip damlo. Laso ateng pensi OC Sanat Kumar Mudoi arideng mate sai hem aboha along pen amatsi 77,74,500 atangka longponlo. Longponlok atangka do-an aron ateng pen Directorate of Vigilance Anti-Corruption atum cheparidengpon. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phre niphai 12 arni adap porphai 9 apor malom pen Khatkhati Police Station angkang National Highway 39 along kedo SBI Khatkhati Branch athengno along police atum along aron re pen Burmese akove akreng kepon kanghu pu abirta kelong ateng pen tovarpi kiri ketarlip asai dengponlo. Birta keripon long ateng ke bangso keton kelang asai kedengpon bom apor ahut Dimapur pen Nagaon anatthu kedam bom adumper registration number AS05AC0405 aphan kahonthe kedokok ajok khangdunsi kiri kakuruk asai dengponlo. Kiri kakuruk pon pen dumper along thoila 100 aron re pen kepon kachonghu Burmese akove akreng neppon longlo. Kenep ponlong akove akreng kadokave pen thoila 100 do. lapen alin abangke lin 4838 sosechet doji pusi nangpachinidunlo. Labangso along kepon kanghuvek inut driver Kokrajhar Gossaigaon asor Boktar Ali arta 38 aphan police atum nep ingnang ponlo. Bonsitame Bihar keklem ahemphuvek aphan abangke nep ponlonglelang. Raikom saikhi atum non karju asai padobomlo. Kenep ponlong aron re pen kepon Burmese akove akreng dumper lapen driver aphan nep ingnang ponsi Khatkhati police atum cheparideng ponlo. Lapen aron ateng pen lamhoi pabon ponsi Khatkhati police station along biponkoklo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.